Giêsu Christ nghe si sung lối ta ôi vì các phim nam Giêsu asi amalau sun Indonesia kalilau amanong hi taisan ka usul asi kapoy ng Giêsu asi ka phim ng Giêsu asi amalau sun Indonesia kalilau Amanohi taisan ka usul asi Giêsu long hi kan siyang kasuloy bi Adudon na kan siyang anunsyahin ay tulan lang minsan na wahayin Giêsu kan siyang asuloy Giêsu lao sun ilay tulang Kuding kang leson din kami Ang mulaw ilay tulong sila Ang malonghi suan din usul nasi Giêsu longhi kan siyang asuloy Amen Atudon na kan siyang anunsyahin Laytulan na minsan na wahayin Giêsu naihin kan siyang asuloy Giêsu naitu ang sirosan sa upan at ang lalaw ang matulog sa